Assalamu alaikum kardeşler. 18-ci ders 32-ci biz bitdi. Tағы бірді hatırlatam. Sabır iteyik, түзейік. Ошы дәрістерді баштан адағына тікілім тыңлап сығырға мақсат қойайық та тырышайық. Мына білім алу, kardeşler, ол өзіне көрі теге алтын ізлеуге тең инде. Көп етіп балсық халалар да, шул балсықты илеп қай уақыт шул bir бәләкәй генә бөрттік килеп сабайтында алтын. Бәлки һеҙҙең арағыҙҙа бик белемле егеттәр, ҡыҙҙар барҙыр, ебет. Ошо әлеге уҡылған бөтә һөйләмдәрҙе, хәҙистәрҙе беләһегеҙҙер бәлки. Ләкин барыбер шулай булһа ла, бер ҡасан да теге китаптан бер ниндәй ҙә файҙалы нәмә алманым тигән нәмә булмай ул бер ҡасан да. Имам Ибн Ҡайим әйткән бит инде: «Ла яхлу китабун мин фаида». Bir qasanda шундай китап булмай, унда исмаһам бер файда булмаһын дип бит. Мына шулай ук бында тыңлап утырығыҙ. Бәлки һеҙгә ниндәйҙер бәләкәй генә файҙалы бөртөк килеп сығыр. Һеҙгә бит инде бер дәресте тыңлар өсөн 10 минут кәрәк. Тыңлау һеҙгә барыбер еңелерәк, мына миңә яҙҙырыуға ҡарағанда. Беҙ бөтәбеҙ ҙә сабыр итәбеҙ бит. Йыш ҡына ниндәйҙер бер бәләкәй генә һөйләм, һүҙ, ниндәйҙер хәҙис, ул кешегә ныҡ ярҙам итә. Шундай бер риүәйәт бар да инде. Бер кеше ғилем алырға тырышып, өмөтө бөткән, мин барыбер өйрәнә алмаясаҡмын тим, өмөтһөҙлөккә батҡан инде. Шунан китеп ултырғанда теге күреп ҡалған, һыуҙың тамсы ташҡа тамғанын, ана шул тамған урында тишек барлыҡҡа килгән. Шулай була бит инде, бит, был ысынлап та шулай. Һыу тамсылары хатта ташты тишә. Ҡарағанда, мынатай һыу хатта ташты тишкән, ә минең йөрәгем таш һымаҡ түгел, һәм был ғилем дә һыу һымаҡ еңел түгел, тип артабан теге ғилем алыуын дауам иткән. Шан ҙур ғалим булып киткән. Яғни шундай бер булған хәл бар. Шулай уҡ мына һеҙ ҙә тыңлап утырығыҙ, ниндәйҙер файҙалы нәмә, бәлки һеҙҙең тулыһынса тормошығыҙҙы үҙгәртер. Мин уйламайым бында ошонда уҡылған бөтә хәҙистәр ҙә һеҙгә таныш тип. Барыбер ниндәйҙер бер өлөшө булһа ла килеп сыға, элек ишетелмәгән нәмәләрҙән. Артаман дауам итәбеҙ. Туҡтағайныҡ. Аллаһы Тәғәләнән беҙ Сиратул мустақим, тура юл һорайбыҙ, һәм был тура юлды Алла Тәғәлә беҙгә насип иткән, был ҙур ниғмәт. Ошо урында туҡтағайныҡ. Вәләүлә, уртала, биттең уртаһында. Вәләүлә тәүфиҡуллаһи ләкә вә аунуһу ләм тәҫбут ала һәҙә сират. Мана аяттан алда һөйләм. Кем ҡарап бара ғәрәпсәһен. Әгәр Алла Тәғәләнән тәүфиҡ булмаһа, уның ярҙамы булмаһа, һин ошо тура юлда ныҡ тора алмаҫ инең. Ләм тәҫбут. Шул ләм түҫәббәт тип тә тәржемә итә алабыҙ, бит. Һиңә ныҡлыҡ бирелмәҫ ине тип. Былай ҙа уҡыһаҡ була инде. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء дигән аят. Алла Тәғәлә иман китергәндәрҙе көслө һүҙ менән нығыта тура юлда. Фил хаяти дунья, ошо тормошта, ва фил ахира, һәм ахиратта. Юдиллуллаху залим, залимдарҙы ул аҙаштыра дигән. Залимдарҙы аҙаштыра, әлбиттә, бында, ҡәрҙәштәр, уйларға кәрәкмәй, тиктән, буш урындан кемдер аҙаша тип. Тимәк, Алла Тәғәлә уларҙың гонаһтары, күңелдәге яуызлыҡтары, үҙҙәренең ғәйептәре арҡаһында Алла Тәғәлә уларға шундай яза бирә. Аҙашып китә кеше ни өсөн? Юҡтан Алла Тәғәлә уны алғанда аҙаштырған түгел бит инде. Тимәк, кеше үҙе ниндәйҙер насар нәмәләр эшләй ҙә, шунан насар юлға төшөп китә. Ә был йыш ҡына ниндәйҙер бәләкәй эштәр менән башлана. Ҡәрҙәштәр, шуға һаҡ булығыҙ. Мәҫәлән, берәй мосолманға әйтәң, ошо кеше менән йөрөмә, ул яуыз, ул насар, тыңлама уның һүҙҙәрен. Юҡ, ул һәйбәт, ул ҡайһы ваҡыт һәйбәт, теге файҙалы нәмәләр һөйләй, фәлән дә төгән тип.
ниндидер насар кешеләр менән йөрөйҙәр ҙә шунан аҙашып китәләр. Ҡайһы ваҡыт хатта имандарын юғалтҡан кешеләр булған. Һәм былай теге ябай ғына йәш кешеләр түгел, ғалимдар йәш ҡына, күп китаптар яҙған ғалимдар ошай насар кешеләр менән дуҫлашып алалар да йөрөйҙәр ҙә, һәм шул насар кешеләр уларҙың күңеленә ниндейҙер шик һалып, имандарын ҡаҡшатып, аҙаҡ бөтөнләй кафырға әйләнәләр. Тарихта шундай кешеләр дә булған. وَيَفْعَلُ مَا يَشَاءُ. Алла Тәғәлә нимә теләй шуны эшләй. Артабан тағы бер аят: أَفَمَنْ زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ فَرَآهُ حَسَنًا فَإِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ. Кемгә тей уның насар эштәре матур итеп күрһәтелгән, һәм уларҙы ул яҡшы итеп күргән. Мана ошондай аят. فَإِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ. Алла Тәғәлә ысынлап та кемделер аҙаштыра, кемделер тура юлдан йөрөтә. وَمَرَّ مَعَنَا الْحَدِيثُ الْقُدْسِي. Беҙ бынан алда ҡудси хәдисте уҡығайныҡ. يَا عِبَادِ كُلُّكُمْ ضَالٌّ إِلَّا مَنْ هَدَيْتُ. Эй минең ҡолдарым, бөтәгеҙ ҙә аҙашҡан, иллә тик кемде мин тура юлға баҫтырҙым. Кемде мин тура юлға баҫтырҙым, шул ғына тура юлда ти. Алла Тәғәлә: فَاسْتَهْدُونِي أَهْدِكُمْ. Һорағыҙ минән тура юл, һәм мин һеҙҙе тура юлдан апарырмын. 33-нче биткә күсәбеҙ. فَهَذِهِ الْحَقِيقَةُ مُهِمَّةٌ يَجِبُ فِقْهُهَا فِي الدُّعَاءِ. Был бик мөһим хакыйҡат, быны доғала аңлар кәрәк. وَهِيَ تُبَيِّنُ لَنَا حَقِيقَةَ الدُّعَاءِ. Был беҙгә доғаның хакыйҡатын аңлата. وَأَسَاسَ فِقْهِ الدُّعَاءِ. Доғаның нигеҙен. وَأَنَّهُ عُبُودِيَّةٌ عَظِيمَةٌ وَطَاعَةٌ جَلِيلَةٌ. Доғаның бөйөк ғибәҙәт ҡылыу һәм бөйөк мөхтәрәм олуғ итәғәт булыуын күрһәтә. يَظْهَرُ فِيهِ كَمَالُ الذُّلِّ وَكَمَالُ الِافْتِقَارِ وَانْكِسَارُ الْقَلْبِ وَإِقْبَالُهُ عَلَى اللَّهِ. Күренә бында беҙҙең нитиклем Алла Тәғәләгә мохтаж, нитиклем түбән дәрәжәлә булыуыбыҙ Алла Тәғәлә алдында, йөрәгебеҙҙең нитиклем ҡырҡһынған булыуы һәм беҙҙең Алла Тәғәләгә йүнәлеүебеҙ күренә. وَحُسْنُ مُنَاجَاتِهِ وَتَذَلُّلُهُ بَيْنَ يَدَيِ اللَّهِ. Матур итеп Алла Тәғәләгә мөнәжәт ҡылыу, яғни һөйләшеү Аллаһы менән. Тәҙәллүл бәйнә йәдәйилләһ. Үҙебеҙҙе бәләкәй генә итеп тойоу Алла Тәғәлә алдында. ثُمَّ رَبُّ الْعَظِيمُ الْكَرِيمُ جَوَادٌ مُحْسِنٌ. Аллаһ бөйөк, кәрим, йомарт, җәүәд, был да йомарт мәғәнәле, мухсин, изгелек ҡылыусы. لَا يَرُدُّ عَبْدًا دُعَاءَهُ. Ул ҡолдың доғаһын кире ҡаҡмай. وَلَا يُخَيِّبُ مُؤْمِنًا نَجَاهُ. Һәм ул үҙенә ялварған мөъминдең өмөттәрен өҙмәй. وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Был аятта булды бит инде. Һәм әйтте һеҙҙең Раббығыҙ: мине саҡырығыҙ, мин һеҙгә яуап бирмен. Шулай уҡ: وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. Был аятта булды. Әгәр минең ҡолдарым минең турала һораһалар, мин яҡын, доға ҡылыусы кешенең доғаһына яуап бирәм, әгәр ул доға ҡылһа. فَهُوَ جَلَّ وَعَلَا يُجِيبُ مَنْ دَعَاهُ. Кем уға доға ҡыла, шуға ул яуап бирә. جاء في الحديث سلمان الفارسي. Сәлман әл-Фарисиҙың хәдисендә Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаху алейхи ва саллям шундай һүҙҙәре китерелә. إِنَّ اللَّهَ حَيٌّ كَرِيمٌ يَسْتَحْيِي مِنْ عَبْدِهِ إِذَا رَفَعَ يَدَيْهِ إِلَيْهِ أَنْ يَرُدَّهُمَا صِفْرًا. Мөһим был хәдис. Алла Тәғәлә ул оялыусан,
йомарт. Һәм ти ул ояла үҙенең ҡолонан. Әгәр ҡоло уға ҡулдарын күтәрһә, уларҙы 0, яғни 0 менән кире ҡайтарыуҙан ояла. Әгәр ниндәйҙер мосолман Алла Тәғәләнең ҡоло ихлас һорай икән нимәлер Алла Тәғәләнән, Алла Тәғәлә ояла ти. Ошо ҡулдарҙы буш ҡайтарыуҙан ояла. Шундай көслө, бик мөһим хәдис, ҡәрҙәштәр. 33-нче битте уҡып бөттөк.